che ni. Hi kan biekbuk hlim takin hawngtu ding Reverend V L Lienzawl khawm tar tak le chau tak el an ta, nisienlakhawm Lalpa nangin hung hmang thar nawn nawk la. A ṭawngbau suokhai nangman mal hung sawm la. A kut a kehai nangman mal hung sawm ding che khawmin ka ngen che ni. Hi sunga program kan la Isu Krista hmingin kan ngen che. Khawlak bai khak bawi khi a bung nawk nawk nei nang aw. Chuong anga chibai buktu dinghai chu a zawng a nih a ti a. A body khi a bung nawk khulum nai ro naw nai tu ya ung se. Chuleiin chun vawisun huna hin. A rung ve tini yo. A lum le lum naw ngaituo naw ngei ta. Saltung pho chung, Zoram soi lei rana. Vawisun mi ṭhuoi tlungtu. Tini Zorawo chung naw tuidul nai ha. Ei ringna siemtu le mi sukfamkim pektu. Chini kha thoi maw plung so ri nai ha. Ei Bible mi hril angin. Chini Bible bai thung chung naw plung maw dei khi ye. Ei ta dinga mi tuor pekna Lalpa Isu tieng en zingin. Chini bau panda bung kos to mai maw naw dal lai, bung naw nai thlai ye. Ei hun hi ei hmang a poimaw a nih. Chini somoi naw chung ding lai ne na mai khe ha maw. Ama malsawmna dong tlak a. Tang lei zam che chung. Awle, tuta ei ngaithlak tak ang khan. Ta wo chung khna srau lei maw dei khi ye. Hril ta naw mani a. Ai, suma khawm. Ang naw somoi ri nai rau ni sa ka wo. Lawmthu kan hril ni sien la. Khak chung maw kau sa wo. Tuhin. Ta wo. Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin. Hmphap sala pholak thar ni mung wo. Hi in hi. Bo nuk naw. Ama biekna in thienghlim tak ni dingin. Bungkuar ni ma, zagak tharunga ni ma ni bau panda. Ka hawng. Ang phusa ha. Lalpan. Chusiang chu bak raha bai, zot tono srabori ni ong tho. Amen. Pathien thu le engkim thaw thei, hmangaitu ei Lalpa Isu hmingin, hi dingin hi, a mihai ama an biekna ding tak, a thu le hla inpawla, a mi sandamna chanchin ṭhahai, puong suokna le puong suokna, Thlarau tieng panga a thu le hla hmanga, ama mi siemtu ei Pathien le inpawlna, kut biekin, thienghlim taka inchang dingin, Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin, kei Reverend V L Lienzawl hin kan hlan khat lo ka nih. Amen. Ei reng ni rei ta, kan rai. Pathien ding le engkim thaw thei lai tlak ang khan. Lalpa hi hming ropui pakna a ni lem theina dinga, mal mi sawm pek model ding che hin, mi sandamtu ka Lalpa Isu Krista, lawmthu hril pumin tuonga kan ta che. Chun, hmai hlana neitu ding upa peng ei ta chu chun announcement local tieng an ṭul a ni chun, chu ngai chu ngai ta ei ding ning a tih. Tau so ni tong tho. Amen. Tuhin ṭawngṭaina neitu ding upa. Amen. Hallelujah. Join ram kan ko hmanga. Hi in nangma Lalpa hmang chu min tu hi a. i mi ṭhuoina hmuin lawmthu kan hril che a nih. Nangin thu min siem thar la, hawn nei thei dingin mal mi sawmin mi ṭhangpui ṭha rawh ti ka ngen sa bawk che a nih. Lalpa Isu Krista ropui dingin lawmthu hril kawng chunga kan hmuin Lalpa kan hming hlan che a nih. Amen. Mistri ro khawm a chung ka ham ye chung buoi mei a, la mei a. Mistri khawm chu tak khan ei ro, ei sawm thei naw a. Ke evangelist bai a ke para pui para pui mun chung lai ro man bai mo bai ke. Evangelist tam tak kha in, chung dang dang khawmin an mi hung ṭhangpui tawl tak a. Burom Thaklang ke chung work camp lo le ye. In Thaklang hai dam, work camp hai dam ei nei a. Chuong mi ṭhangpuina hai po po le chun. Tlawmngaina hai leiin, mi tin hi hir a ni ti kan hriet tak niu niu leiin, in chunga lawmthu kan hril a nih. Hi in ei zo thei ta si ding chu. Work camp hai ve tawh a, ṭhangpuina hai ngaituoin. Eini khawm a local mipui khawmin, in be tukin fak tir cheu kan nuom a. Local mipui mi lang lo chung lang ka le ye. Hi biekin lawmna ding kan ti ve ruol hin, hnatlang le pawisa inhlawna hai dam kan lo nei a. Fak ding hai kan hang buotsai a, vawizan tieng hin. Zan tieng. Zan tieng hin, mipui mikhuol hung hai po po ruoi fe pek kan tum leiin, tu khawm ruoi kil loa fe lo dingin kan ngen cheu a nih. Aw, inlana hung hai khawm khan in hming hai kha report hung pe inla, exam bu suma ngai ding ti kha hriet a tul ding leiin. Aw, zan tieng chu, a lu ti lam khan, local hin, saw Mizoram hi khel ni naw. Hi khel hin Mizoram khuo hi tam a nih. An va hmu hin ni ṭawk a, chu khuo chun an inlawmna kha local hi an lo inlawmna sa khawp el a kha, kan hung hmun tak khawm khan 7000 vel an lawm. Leiin chun hi ding renga kan lo buotsai a nih an ti a. Hi le lawm taka zan tienga local-in, ruoi kan ṭhe ding chu ni kil te dingin. leilung khawm, khawpui ni hlu sa thei ro ma, Hallelujah, leilung mai naw. Le vawituk hun hin Pathien thucha tawi tia hril ei hang tum ding a nih a. Hril ding chu ka hau khawp el, amiruokchu chuong chu remchang thei ta naw nia, darkar 1 le a chenve ei hang fe ta a, minute tlawmte lang la sa naw inla ei nuom a nih. Vawituka Pathien thu ka lungrila hung inlang, thuhrilna hun khawm i chang el thei ti kha a hriet dan a ni lei khan, a lungrila hung inlang hmasa tak el chu Paula in, ka ta ding chun hring hi Krista a ni si a, thi khawm hlawkna a nih, tiin a hang hril a, Philippi bung 1-na chang 10-na thu hi ka lungrila um a. Revised Standard Version in, "For to me to live is Christ, to die is gain," tiin inhrilin a um a. Hi Today English Version-a mi hi vawituk khan ka hang en a, a danglam ti chu a thu a danglam ni lo hi ang hin. "For what is life to me? It is Christ. Death then will bring more," ti khan Today English Version chun an hang inlet a nih. "For what is life? For what is life? To me it is Christ." Hringnun ei ti chu iem a na, keima ta ding chun Krista a nih. Ka ta ding chun hring hi Krista a ni a, thi khawm hlawkna. "For to me to live is Christ, to die is gain." Thil pahni lien tak tak hi taka hin a hang hril a nih. Tawi ti chang tawi ti ni sien la. Hring ti le thi ti kha hi taka hin a hang hril. Ka ta ding chun hring kha ieng thil dang khawm a ni nawh. Krista ta kha a nih a, a ti ni chu. Hring kha Krista ta a nih. Vawisun hin ka ngaituo hlak, vawi tam khawm lawmthu khawm ka hril ta cheu a, ṭawngbau khawmin. Hi Tripura hi a lum a, keini hi ni khat ni hni cham ding khawm kan hawphur em em el. Ana chu hi thawktu 16 vel ei hang ni a. In hlawhai khawm tlawm ti ti ei pek cheu a. In fak khawp ding khawm um lo. In sel le bel inthuomna ding tak hiel khawm hmu zo lo cheu. Lum le harsatna hril ruol lo kar chanchin ṭha in fepui hi ropui ka hang ti em em el a nih. Chuleiin chun tuta Paula in a hang hril ta ang khan, ka ta ding chun hring hi Krista a nih, a ti ringawt el a nih. Hring kha Krista a nih. Mihriem ta dingin vawi khat thi ruol a ni a, chu hnunga rorelna um a tih, ti hai dan hi. Paula in hring chungchang thu hang ngaituo, thi kha vawi khat chu a la um ding a chieng nasa a nih. Amiruokchu, khang anga harsatna, buoina, lunginzinna hai khawm kha lo ni sien la, kha kara khan ka hring hi chu kei chu Krista ta dinga ka hring a nih. Krista aia palai kan na, keini hmangin a ngen cheu a nih. Pathien le hung inrem ro, tia hang khek ṭawk ṭawk hai dam khawm hi ṭhahnem a ngai a nih ti kha vawituk huna hin chieng takin ei hang hril a nih. Mi ṭhenkhat chun khawvela hin ei hring a, harsa hi ei ti em em, ṭhenkhat chu retheina lei damin harsatna ei tuok a, ṭhenkhat chu hrisel nawna lei damin rinum ei ti a, ṭhenkhat chu ei hmelhai mi le ei ang rak naw lei dam khawmin harsa ei ti a, ṭhenkhat chu mi piengsuol hrim hrim lei dam khawmin harsa ti an um a, ṭhenkhat chu mihai hmusit le mihai in ieng a ni sak naw leia harsa ti hai khawm khawvela hin mi tam tak an um a nih. Paula khawm hi hmel ṭha bek bek chu ni rak naw ni, pate ni an ti a, a hmutuhai lekha ziek a inthawk te lem hi. Chuong anga pate takte khawp chu lo ni sien la, ama khan chu kha tieng panga khan harsatna nei naw reng reng. Mi a phak zo rak naw khawm a lo mel thei a pieng. Ana chu harsatna kha nei. Ka ta ding chun hring hi Krista a nih a ti tawp a nih. Ieng chen am ka thei ta, ieng chen am ka thaw thei ta, ieng chen am a chanchin ṭha hi ka puong thei ta. Ka ta ding chun hring hi Krista a nih a ti tawp a nih. Chuleiin vawituk huna hin eini khawm tuta ei hang hril ta ang khan, tuta ei hril khawm chu ei hang beisei chuong hlek naw, a poimaw tak el chu thawktuhai khawm ka ta ding chun hring hi Krista a nih ti unla, thaw ṭawk ṭawk ro, hi lai hmun hi chu ei ram la hung ni sien la, nuom em em el a nih. Ei sirna hmun hi, i sirna tak phawt chu i ram ni pei ti ang el khan vawisun huna hin in invak rawna, chanchin ṭha in puong rawna ni chun ei ram a lien pei ding a nih ti hi vawituk huna hin ei hang hril thei a nih. Le a pahnina dinga chun thi ti hi. Ta ding chun hring hi Krista a na a ti zo khan thi khawm hlawkna a nih. Thi kha zuom em em el. Mahur ram sunga che Hebron a ni ti khuoa khin a thi ta a. Putar pakhat hi a dam zing laiin a kuong ding an siem a. Pastor Hauthangsawng le kan va fe a, kan va sir a ni chu. Pu, hi hi a ni i kuong dinga in siem chu ka ta. A ni kha te khu kha, ei la zuk thi naw a. Kha lo mani thi kha zuom em em el a ni chu. Eini te thi ei zuom a. To die is gain. Ka thi chun a hlawk lem ding. Hlawk ka hmu ding a ti ni chu. Eini te thi ding ei chak. Ka ta ding chun hring hi Krista a na, a thi khawm kha ka hlawk ding a ni leiin ka zuom pap el a nih a tina a nih. Chu chu lei chun hang en unla, Korinth lekhathawn thawn hnina bung 10 chang 16 a inthawk hang tiem ro. Paula rinum tuor zie kha hril ding um lo. Chutaka chun ṭhenkhatin kei chu, chuong ang khang chu ka ni ta, chapo deu nang hril a, ama chun a let tlak vong a ni kha maw, a hriltuhai. Kei lem hman hman kui ka nih a ti le. Chuleiin chun a rinum tuorna, lunga denna dam, vuokna dam, intangnaina dam, phingṭam damin a um a. Eini te phingṭam hei tuor ngam tak tak a. Lunga denghai hi te ei tuor ngam tak tak a. Lungin intangnahai hi te ei ngam tak tak am tihai khawm hi ei hang inenfie, ei hun tawng pei hang ngaituo chun tu hi insut hun chu a ni tak zet el a nih ti hi hriet thei a um a nih. Ama chu ṭhuokna nasa tak el, Judahai dana invuokna khawm voi 40 tling lo, voi 39 kuo, chu khawm chu hruia vuokna a nih. A hrui khawm chu hi savun hrui a na, a hmawra khan saruo an khit bawk a, chutaka inhlap a ni a. Mei mei ding ni lo. Chu chu miin voi 40 misuol kha lo vuok a ni chun a putupa kha thi naw a chang el ding. Chuong khawpa dat khirna hnuoia chun vawi 40 tling lo vuokna a ti khan chun vawi 39 an vuok a nih. Chu hlui chun chu chu vawi nga kha tuok. Eini chu ei ringum tuorna hi hril ding la um lo. Mi ṭhenkhat kuoma ka hril a, harsa ni chuong khang an ta. Ei ringum tuorna le Isu ringum tuorna le Paula ringum tuorna hi comparison thaw ta u. Ei ngam tak tak ding am a ni? Pathien kuoma ei hril ngam tak tak ding am a ni? Ka ti pek hlak a. Chuleiin eini ta ding chun ei ringum tuorna ei ti hai khawm hi ne te la ni ti hi hril theina a hang um a nih. Chuleiin chun thi ngam dingin vawisun hun hi ei inbuotsai a poimaw. Ei sawrkar fe mek ta hai khawm hi thlir ei tiu a, chuong chun eini khawm inbuotsai ei tiu. Paula chun hringna ka nei sung hi ka hring ṭawk ṭawk ding chu Krista ta dingin Krista chanchin ṭha ei pek a ni ta. Ka thi ni khawma a thaw. Ieng leiin am, ama chu vanrama Pathien kuoma um ding a nih ti kha ti ta. Khawvela rinum a tuorna hai tinreng el lei khan, lawmman Lalpa Pathienin a pek ding a ni si lei khan, thi khawm kha poi a ti naw ni chu ti. Ana chu, thi amanih, hring amanih kha lo ni sa sien la, ka zuk thlang ding a, ieng le hring ka thlang ding. Hring khawm kha a ṭha na, maw ama ta ding chu. Thi khawm kha hlawk a na, a ieng am thlang ding ka nei ding, a ti hi a nih. Chuleiin chun a tu khawm poimaw a ti em em a nih ti hi vawituk huna hin ei hang hril thei a nih. Zani zingkar kan hung tawm hai khan ka lungrila hin tuta ka tiengin tuta chu a takin fak rak naw lei hin ka hung naw khawm kha ka hang nuom a. Mi lo chu hi hla dam hin a mi hung pawl a ni in ka ti ta. Lal Isu hming a ni phawt chun tuorna hai khawm ka tuor huom a, rinumna hai ka tuor huom a, lungina intakna hai khawm, thi le mang tuok ding ni lang khawm Isu hmingin ka huom a nih. Pu Thattinlienin Bhutan rama missionary sin hang thaw laia a i phuok hi, i ngaidam hi naupang kan ni lai ka ti. Ta hi mani a, ka hming leiin rinum iengzam i la tuor ding tiin ka ti che. I tuor ta la tuor i ti, i rinum tuor ka phal a nih. Ei rinum tuor hi a phal ti hi vawituk hin hre ngei ta, ama, Sam ziektu Lal David chun, ka hringnun hin thlamuong a nuom naw a ti hi tulai chu ka lungrila hin, sermon ka lang siem chi naw khawmin ka lungril hi a fang em em el a nih. Thlamuong hi ka nuom naw a nih a ti ni chu. Lal David chun thlamuong a nuom naw. Rinum tuora harsatna Pathien leia tuor kha a nuom a nih ti hi ei hang hriet thei a nih. Eini chu an hawina, rinum nawna, a ding deuna hai khawm ti rawi naw mei ni mei lungril chun ni lo ve, Lalpa Pathienin hi taka Tripura ram sunga mihai Lalpa hmangaihai tam tak an lo nei ti. A zawng suoktu dingin vawisun hun hi Cachar Hill Tribe Synod le a hi eini, Joint Ramthar Board hai hmangin Lalpa Pathienin a mi buotsai pek a nih. Lalpan a mi pek an ta ti hi lungril hre ngei ta. Amiruokchu chanchin ṭha ei pek naw a ni chun ei chu a ring ding a nih ti kha ei hriet zing ei nuom tak zet el a nih. Lalpan a thu inthieng mal mi hang sawm pek raw se. Amen. Lalpa kan fak nan rawn ngai ei kim ti nang ngai mi buotsai pektu, mi petu kan laia mi hung tirpui ding kan hang fe che a, kan fak kan rawn ngai po po hi i ropuina dinga kan taksa kan thlarau ta dinga mal mi sawm pek ding i kut thienghlim kan Lalpa Isu hmingin kan che. Refreshment. Biekin lawmna refreshment. Biekin lawmna, biekin lawmna, biekin lawmna, hi ngai a semtuhai. Oh, ko tan lam ko ro. Biekin thar lawmna a ruoi buotsaituhai an ni a, hi ngai hi. Biekin thar lawmna hmang dinghai an nih. Zan tienga ruoi ding.